Evet arkadaşlar, ekim zamanı gelmiştir. Amcaoğlu şu an Yet 300'de sürüyor. Çift sürme işi bizim işimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavlalarımız güzel bir Ordu'dan. Oradan herkese selamlar. Adam bu işi yapıyor ya. Yaktı, patladı, yaktı. Evet arkadaşlar, burada da bizim tahnal ağacı yıkılmış. Onu kaldırdık, patlatla böyle ip bağladık. Bir tane daha var. Yet 510'la çektik onu. Şöyle iple şöyle makara sistemi yaptık. Kaldırdık ağacımızı. Ona şimdi ayak yapacağız. Peder gelmiş. Hani bundan mı yapacaksın? Kendi malzemesini ona kullanacağız. Ama ikisini bir nasıl yapacağız? Şimdi onu bir kaldır, onu bir dayayalım, dursun orada. Öbürünü de kaldıralım.